Naatsiiat Nunatsinneersut Neqi A/S-imut tunineqartarnissaat suli inissinneqanngilaq. Tunineqarneranimmi akigitsitassaat suli isumaqatiginngissutigineqarput. Massakkut aporfiusoq unaavoq naatitsisartut imaluunniit katerfigineq tunisaqartissat annikigigamikkit. Teknikkikkut ajutuulaarnerput pissutigalugu kingusinaalaarpugut. Taamaakkaluartoq tallimanngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Islandimiu Birna Björnsdóttirip januaarimi toqutaaneranut tunngatillugu eqqartuussinerup pingajuat kingullerlu ullaaq aallartippoq. Angutip kalaallip toqutsisimasutut pasineqartup ukiuni 18-ini parnaarussaanissaa unnerluussisumit piumasarineqarpoq. Kalaallip unnerluutigineqartup Reykjavikip eqqartuussiviani nassuiaatai unnerluussisussaatitaasumit eqqunngilluinnarnerarneqarput ukiunilu 18-ini parnaarussaanissaa kissaatigalugu. Taassuma saniatigut suliap aningaasartuutai Islandimiut aningaasaatai malillugit 4 millioner koruunit, danskit aningaasanngorlugit 238.800 koruuninik akiliisinneqassasoq piumasaraa. Unnerluussisussaatitaasup tunngavilersuinermini ilaatigut ima oqarpoq: Issuaaneq aallartippoq. Arnaq inuusuttoq peqqarniitsumik toquppaa. Issuaaneq naavoq. Unnerluutigineqartup illersuisuata Pál Rúnar M. Kristjánssonip suliami kukkusoqarnerarpaa akiligassiissutigineqartorlu naalagaaffiup akilissagai piumasaralugu. Pasineqartoq suli pinngitsuunerarpoq. Unnerluussisussaatitaasup Kolbrún Benediktsdóttirip eqqartuussivimmi oqaatigaa Islandimi toqutsisoqarsimatillugu ukiunik 16-inik amerlanerusunik pineqaatissiisarneq nalinginnaasuunngitsoq. Toqutsinerup peqqarniitsup assinganik Islandimi pisoqarnikuunngimmat sanilliukkuminaanerarpaa. Toqutsisimasutut pasisap ukiunik 18-inik parnaarussaanissaannik kissaateqarneq pasineqartup ikiaroornartumik 23 kilomik aamma eqqusseriarsimaneranik peqquteqarpoq. Nunatsinnummi eqqusseriaraluarsimaneq ukiunik marlunnik parnaarussivimmiitinneqarluni pillarneqarnissaa aamma kissaatigineqarpoq. Islandimi tusagassiortut Birna Björnsdóttirip toqutaaneranut tunngatillugu eqqartuussivimmi malinnaasut ilaat apersorparput. Taassumalu tarnip pissusaanik ilisimasallip pasineqartumut apersuisimalluni misissuinera ullumi eqqartuussinermi saqqummiunneqartoq immikkut maluginiarpaa. So he said that the accused was Pasineqartoq saamasuunerarpaa nuannersumik eqqarsartoq misikkarissuunerarlugulu. Oqaluukkuminartoq kisiannili eqqartugassaq aalajangersimasoq eqqartussallugu toqqissisimanartinngilaa. Eqqartorusunngisani eqqaamannginnerartarpai. Taamaalilluni naamik imaluunniit aap akissutigerusunnagit. Qanoq misigisimanerluni ilaquttani allallu eqqartornerusimavai. Pasineqartoq pineqaatissinneqassaguni pinerluttutut akisussaaffimmik tigusisinnaanersoq eqqarsartaatsikkullu ajoquteqannginnersoq tarnip pissusaanik ilisimasallip paasiniartussaavaa. Misissuisup pasineqartoq ajornartorsiuteqannginnerarpaa, taamatullu pisuutinneqassaguni pinerluttutut akisussaaffimmik tigusisinnaanerarlugu. And should be able to take criminal responsibility if he is found guilty. Nuugaatsiami Illorsuarnilu tassaarsuaqarnerata kingorna nunaqarfimmiut illoqarfinnut nuunneranni taakku inissaqartinneqarnissaat pillugu Folketingip aningaasaqarnermut ataatsimiititaa 30 millioner koruuninik immikkut aningaasaliivoq. Nunaqarfimmiut inissaqartinneqarnissaannut aningaasaliisoqarnissaa danskit illersornissaq pillugu ministereqarfiani piumasarineqarsimasoq taamaalilluni ullumi piviusunngorluni. Nannup aarrup puisip allallu nersutit qaasuttut neqaat qalatsilluaqqaarneqartassasut uumasunut nakorsaqarfik Inuussutissalerinermullu Oqartussaaffik Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik nunatsinnilu nakorsaaneqarfik taama inassuteqarput. Neri qalalluarsimatillugu trikiinit tuniluussinnaanerit pinaveersaartinneqartarput. Qalaasitillunilu sakkukinnerpaamik 75 celsiusgradinut qalatsinneqartassasut taakku innersuussutigineqarlutik. Neri qalatsilluarneqarsimasoq sialluarneqarsimasorlu qasertumik imaluunniit kajortumik qalipaateqartarpoq. Nannut aarrillu neqaat tunisassiatut tunitinnagit imaluunniit tunissutigiitinnagit trikiineqarnersut pinngitsaaliilluni nakkutilliisussaatitaaneq pillugu nalunaarut marsip 14-ianni 1966-imeersoq septembarip aallaqqaataaniit ukioq manna atorunnaassasoq Namminersorlutik Oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Naatiat Kujataani naatinneqartartut Neqi A/S-imut tunineqartarneranni akii suli isumaqatiginngissutaapput. Neqi kiilumut 10 koruuneqartitsisinnaanissaminut neqeroorpoq, naatitsisartulli kiilumut 13 koruuninik piumasaqarput. Tamannalu isumaqatigiinngissutigineqarpoq. Naatiat Neqi A/S-imut tunineqarneranni kiilumut 10 koruuneqartitsinissamik Neqi A/S-ip neqeroorutaa naatitsisartut akueriumanngilaat. Massakkut aporfiusoq unaagoq naatitsisartut imaluunniit katerfiinik tunisaqartissat annikigigamikkit. Tassa taanna aallaavigalugu akinut tunngasunut suli isumaqatigiissuteqavittoqanngilaq. Siorna kiilumut 11 koruuneqartitsisoqarpoq. Ukioq manna kiilumut 9 koruuneqartitsisoqassasoq Neqi A/S-ip siullermik piumasarigaluarpaa. Massakkullu kiilumut 10 koruuni killiffiuvoq. Naatitsisartut kiilumut 13 koruuneqartitsinissamik suli piumasaqarput. Kiilumulli qanoq akeqartitsinissaq suli isumaqatigiissutigineqanngikkaluartoq naatiat ukioq manna naatitat Neqi A/S-imut assartorneqalereersimapput. Isumaqarpunga tassa pingaarnerpaarpaat tunineqarsinnaanngornerit massakkut qulakkeerneqarmata taava aki peqqutaavinnarluni ajornartorsiummik pilersoqannginnissaa uanninngaanniit kissaatiginarpoq. Kiilumulli qanoq akeqartitsisoqarnissaanik Neqi A/S-ip naatitsisartullu piumasaqaataasa nikingassutaat suli tassa 3 koruuniuvoq. Akinullu tunngasut sapinngisamik piaartumik isumaqatigiissutigineqassasut SPS-ip siulittaasuata neriuutigaa. Tassa naatsorsuutigaarput ulluni qaninnerpaani aki taanna paaseqatigiiffigineqassasoq taava akiutinneqartussaassammat. Neqip pisortaa kiilumut akinut isumaqatiginninniarnerit pillugit oqaaseqartinniaraluarparput, angalammalli tamanna iluatsissinnaanagu. Nunatsinni pinngortitap avatangiisittalu saligaatuutinnissaanut immikkuullarissumik suliaqartumik nalunngisaqaruit massakkut tusarnaarluarnissat innersuussutigissavarput. Namminersorlutik Oqartussat avatangiisinik pinngortitamillu mianerinninneq pillugu nersornaataat 50.000 koruuninik aningaasartaqartup nalunngisannut tunniunneqarnissaanut siunnersuutissaqaruit piukkussat pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmut innersuussutigisinnaavat. Assersuutigalugu asimi eqqakkanik katersuiartortartumik imaluunniit suliffeqarfimmik silataani saligaatuutitsinissamik eqqakkanillu katersuinissamut allanut maligassiuilluartumik nalunngisaqaruit innersuussutigisinnaavaat. Ukioq mannalu inuit kattuffiit suliffeqarfiilluunniit eqqakkanik katersinermik imaluunniit eqqagassaqarnaveersaartitsinermik immikkuullarissumik suliniuteqartut nersornaaserneqarnissaat Naalakkersuisut kissaatigaat. Piukkussaqaruit septembarip 30-at nallertinnagu uunga nassiutissavat pan@nanoq.gl imaluunniit postbox 1614, 3900 Nuuk. Kenyami præsidentimut qinersineq nunap eqqartuussisuunerata atortussaajunnaarsippaat. A declaration is hereby issued. Præsidentimut aggustip arfineq-pingajuani 2017-imi qinersineq inatsisit malinneqarsimannginnerat peqqutigalugu inernerisa atorsinnaannginneq matumuuna nalunaarutigissavara. Uhuru Kenyatta taamaalilluni præsidentitut ajugaagaluartoq præsidentinngussanngilaq, ullullu 60-it iluani qinerseqqittoqartussanngorpoq. Illuatungiliuttut qinersinerup inernerinik qarasaasiakkut perulluliorsimaneraallutik, tassa hackiisimaneraallutik unnerluutiginnissimasut nuannaarput. Qinerseqqittussanngornerlu innuttaasut nuannaarutigaat. Jiisusi qujanaq. Naapertuilluarneq inatsisinit ilalerneqaraangat Guutip najoraatigut paasisarpara. Muslimit tuusintilikkaat ingerlaaqatigiinnertik Saudi Arabiami ullumikkut nangippaat. Illernartitartik una Mekkamiittoq Kaabamik taagorneqartoq tamatumuuna kaavippaat. Ingerlaaqatigiinneq hajjimik taaguuteqartinneqarpoq nuannannermillu Eid al-Adhamik naggaserneqassalluni. Taama ingerlaaqatigiinnermi ingerlaaqataasut minguissuseq takutinniarlugu qaqortunik atisalersortarput. Ingerlaaqatigiinnerullu nalaani aamma nutsat umiillu killorneqarnissaat inerteqqutigineqartarpoq. Nunatsinni operamik erinarsortartut siullersaat Ida Heinrich kræfterluni siorna upernaakkut paasisinneqarpoq. Operartartulli nappaassuarmut kræftimut akiuuniarnerani tapersersorlugu nipilersortartut Nuummi unnugu aqagulu tusarnaartitsissapput. Ida Heinrichip angerlarsimaffianiippugut eqqissisimanarluinnartumi. Erinarsortartorlu tapersersorniarlugu sapaatip akunnerata uuma naanerani Nuummi tusarnaartitsisoqassaaq. Tuppallernartorujussuuvoq, nuanneqaarlu aamma. Taamatut aaqqissuisoqarsinnaammat. Operamik erinarsortartup siorna aprilimi kræfternini paasivaa. Kræftili qaasummat timaata annersaanut siaruaassimavoq. Maannalu nakorsanik kemortittarnerminit inuunera sivitsorsarneqarluni. Ikinngutaatali ikiorniarlugu ulluni makkunani tusarnaartitsinissaq aaqqissuuppaa. Ikinngutinnguama apereqqaarmanga soorunami tuppallernerup piani qullit pillunga akuerseerpunga taamatut iliuuseqarusummat, tassani takutiinnarmagu qanoq ikinngutitut uani asannitsialuni qanorlu ikiuukkusutsigimmat. Ida Heinrich erinarsortartuunermini inuppassuarnut nuannaarutaasumik tusarnaartitsiuartarpoq. Ukiunilu kingullerni namminersortutut erinarsornermik inuuniuteqarluni. Nappaammilli eqqugaanermi kingorna tusarnaartitsisarneri akuttorput. Uanga tassa ajoraluartumik imaattoq. Kemortinninni nipera sunnertinnikuugama iggiara ajorami. Erinarsorsinnaanngiusappunga. Kisimiikkaangama tusaanissaqanngikkaangama. Iggiarlulaarujullunga erinarsorsinnaasarpunga. Maannali nipilersortartut arfineq-pingasut tapersersueqataaniarnerat tuppalliutigaa. Utertitsiffigineqartutut misigisimavunga taanna aamma nipilersortartut uagut erinarsortartut silarsuatsinni taanna ersarikkami imminut tapersersoqatigiissinnaaneq taanna takutippaa. Ida nappaammut tunniutiinnarani Brasiliamut katsorsartikkiartorniarpoq. Nappaanni siunissamilu atugassarisitaasut akueralugit pivoq qiimanissarlu pingaartilluinnarpaa. Nuannaarneq, illarneq, qiimmassaqatigiinneq taanna pingaaruteqartigisoq paasigakku nuannaarlunga inuunerma sinnera atorusuppara, naluakka qaqugu inuunera qamikkumaarnersoq maannaarsuarmi, taamaammat nuannaarlunga atorusuppara inuutitaaneq. Tusarnaartitsinerit unnugu aqagulu Christinamumi, tassa Modenimi nalunaaqutaq 11-mut aallartissapput. Ilaatigullu nipilersussapput Nanook, Aaluk aamma Inuk. Modeniinnarmili unnugu nipilersortoqassanngilaq. Ukiaq aallartimmat nunatsinni tusarnaartitsinerpassuit aallarteqqipput. Erinarsortartullu ilaat aamma nalliuttorsiorput. Oqarumalu Nujarsuilu Qernariit nalussagunanngilarsi kina pineqarnersoq. Nunatsinni arnani erinagissortarta ilaat Marina ukioq manna erinarsortartuunermini ukiuni 25-nngortorsiorluni nalliuttorsiorpoq. Tamannalu malunnartinniarlugu Marina nipilersoqatinilu Katuami unnugu tusarnaartitsissapput. Kissassaasuusallutillu Olsen Kids. Nuummiinnaanngitsorli aamma Aasianni Nipiaa Rock Festival pisarnertut unnugu aqagulu nipilersoqattaarfiussapput. Unnugu appisimaassapput Rene Løvstrøm, Nuka Christensen aamma Ole Christiansen. Aqagu appisimaasallutik Qeqquaq, Issarnerit kiisalu Qarsoq. Tusarnaariartussat maanngaanniit nuannisarluarnissaannik kissaatiginnassavagut. Tamakkuupput septembarip aallaqqaataani uanilu sapaatip akunnerani Qanoruumi kingulleq takutissinnaasarput. Unnussiorluarisi.